Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyfiniz, huzurunuz, mutluluğunuz daim olsun. Ve tabii ki başta sağlığınız her zaman yerinde olsun. Bugün sizin için çok güzel bir macun hazırlayacağım. Bu macun grip için, soğuk algınlığı ve tabii ki virüs için çok etkili, güzel bir macun. Yapımı da kolay, çok basit, etkili malzemelerle bunu halledeceğiz arkadaşlar. Sabah aç karnına bir tatlı kaşığı yiyeceksiniz. Bir de gece uyumadan önce bir tatlı kaşığı yiyeceksiniz. Bu vücut direncinizi arttıracak, bağışıklık sisteminizi güçlendirecek çok güzel bir macun. Kendime yapmışken size de göstermek istedim. Şimdi hep beraber macunumuzun yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz 4 tane malzememiz var. Bir tanesi kestane balı, bizim için çok önemli olan bir bal. Çünkü kestane balı astım hastalığını tedavi amaçlı kullanılıyor ve bende de astım var. O yüzden hayatımdan eksik etmiyorum. Çok faydasını görüyorum. 3 yemek kaşığı kestane balı kullanacağız. Ben bu tarifi normalde çok fazla yapıyorum ama şu anda kestane balım çok az olduğu için size sadece küçük bir ölçü veriyorum. Sizde varsa fazlası aynı ölçülerde daha çok yapıp saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulmaz. Ve bir tatlı kaşığı da zerdeçal ekleyeceğiz. Zerdeçal da soğuk algınlığı, grip ve nezle gibi hastalıkların tedavisinde kullanılan çok güzel bir baharat. Solunum yollarında meydana gelen enfeksiyonlara çok iyi geliyor. Vücut direncimizi arttırarak bizi hastalıklara karşı koruyor arkadaşlar. Zerdeçalı hayatınızdan eksik etmeyin derim. Ve bir tatlı kaşığı da zencefil tozu kullandık. Yarım çay kaşığı da karabiber kullandık. Karabibere alerjisi olan arkadaşlar varsa karabiber koymadan da aynı bu şekilde bu karışımı yapıp sabah akşam yiyebilir arkadaşlar. Kestane balı, zerdeçal ve zencefil gerçekten bunlar çok güzel vitaminler ve bizim bağışıklık sistemimizi güçlendirip bizi hastalıklardan koruyacak çok güzel baharatımız ve balımız arkadaşlar. Zencefilin faydalarını bilmeyeniz yoktur. En önemlisi bizi kanserden korur, solunum yollarını iyileştirir ve o geçirdiğimiz grip gerçekten çok kötü oluyor. Ağrılarınızı alır, mide bulantınız varsa onu geçiriyor arkadaşlar. Zerdeçal yine aynı şekilde soğuk algınlığı, grip, nezle gibi hastalıklardan bizi koruyacak. Vücudun direncini arttıracak ve bizi hastalıklara karşı çok güzel koruyacak arkadaşlar. Kestane balı yine aynı şekilde astım hastalığı tedavisinde kullanılan çok güzel bir bal. Ben de astım olduğu için ben bu balı hayatımdan eksik etmiyorum. Çünkü gerçekten benim için çok faydalı bir bal. Solunum yollarını açıyor. Solunum enfeksiyonlarına karşı gerçekten çok güzel. Bunu sıkça kullanıyorum ve size de tavsiye ederim. Gerçekten hele de kış aylarında kestane balını kullanmanız sizin için çok iyi olacak. Bunu tükettiğiniz zaman bağışıklık sisteminizi gerçekten çok güzel güçlendiriyor. Ve kestane balının bir özelliği daha var. O da ağız kokusunu çok güzel alıyor arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Gördüğünüz gibi çok kolay, basit malzemelerle bir şifa deposu. Evet, macunumuz hazır. Bunu yaptığınız andan itibaren kullanabilirsiniz. Çok güzel bir şifa, vitamin deposu. Bunu sabah aç karnına bir tatlı kaşığı, gece uyumadan önce de bir tatlı kaşığı yemeniz yeterli olacaktır. Çok güzel sizi koruyacak, bağışıklık sisteminizi güçlendirecek bir karışım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, huzurlu, mutlu, güzellikle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.